Tsawra ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law, shiga ni hpe ngai Nhkum Jat Sing kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Manmaw kaw dap jung shara la nga ai Myen hpyen gumshan dap gaw tat sum kau da ai Nmawk Hkamaya 437 dap hpe bai lu la na matu hpyen n-gun kaba hte August shata 24 ya shani kawn bai htim gasat nga ai lam shawng lam shi sawk ni tsun ai. Nmawk Myen hpyen gumshan Hkamaya 437 dap hpe KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gawn shata mi daram htim gasat ai hpang August shata 19 ya shani gasat padang dip zing la lu sai re. Dai hpang, Myen hpyen gumshan dap gaw Hkamaya 437 dap wang shara hpe bai la na matu August shata 24 ya shani kawn hpyen nbungli hpe madung jai lang nna, hpyen n-gun laba hte htim gasat nga ai gaw dai ni du hkra re. August shata 24 ya jahpawt aten kaw nna Myen hpyen gumshan dap gaw KIA pawng hpawm hpyen hpung ni nga ai teng 5 hte teng 6 lapran kaw gap hkat ai rai nna, August shata 27 ya shani hta gaw teng 7 kaw KIA pawng hpawm hpyen hpung hte Myen hpyen gumshan dap ni laja lana gap hkat nga ai lam shawng lam lit nga ai salang ni tsun ai. Myen hpyen gumshan dap gaw hpyen nbungli drung ni hpe madung n-gun dat jai lang nna, Nmawk Myen hpyen gumshan dap hpe bai la na matu shakut ai masa re nga nna, Manmaw mung shawa ni tsun maram nga ma ai re. Akye mare kaw shara jahkrat na nga ai Myen hpyen gumshan dap ni gaw August shata 26 ya shani, Myitkyina hte Manmaw lam lapran mawdaw gau ai ni marai sanit daram hpe shanhte gau ai mawdaw ni hte hpawn rim woi da ai lam, mawdaw la ni hte ni nawn ai ni tsun dan ai kaw na chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshan dap ni gaw Akye mare kaw mawdaw ni hpe n lai shangun ai sha, lam pat da nna lai mayu yang, mawdaw langai mi gumhpraw sen 7, sen 8 jaw na she lai shangun ai lam ni mung nga ai re hpe sagawn chye lu ai. Naypyidaw kaw na Myen hpyen du langai wa dung ai kaw nna gumhpraw grai hta sha taw ai re, mawdaw hta jawn lawm ai hkrinlam hkawm masha ni hpe mung lagaw lam hkawm lai shangun ai lam ni galaw ai nga nna, ni nawn ai mung shawa langai tsun dan wa ai. Mawdaw la ni hpe hpa majaw rim da ai ngu lawng lam hpe tup hkrak n chye lu shi ai rai tim, nkau mawdaw la ni hpe dai shana de dat ya ai lam nga ai rai nna, nkau hpe gaw garai n dat ya shi ai hte, mawdaw nkau ni hpe mung naw rim da ai lam shi sawk Lang Yaw Ayung shiga jaw da ai re. Hpyen yen ni kaw na bai wa nga sai Gara Yang, Tabak, Kasu mare hkan na mung shawa ni hpe ginjaw hkamja dap kawn hkamja lam hte seng nna jep joi ya ai lam dingyang galaw nga ai hpe tsi magam gun ni shana wa ai kawn chye lu ai. Mung shawa ni kaw sa du let hkamja lam jep joi ai lam gaw, tsi rung, tsi jaw gawk n nga shi ai mare buga hkan ginjaw lakawn lanawn gaw, ja gumhpraw tsi mawan ni hpe madi shadaw ya ai rai nna, ginjaw hkamja dap tsi sara magam gun ni kaw na tatut hkamja lam magam bungli hpe n-gun dat tsi gawn lajang ya nga ai re. Tsi rung tsi jaw gawk hte tsan nga ai mare buga kahtawng hkan na mung shawa ni a hkamja lam hte seng nna, grau nna asak kaba sai dinggai dingla ma kaji, ma chyu jaw kanu ni hte ma hkum kanu ni a matu n-gun tsi hte kaga du hkra ladaw hta hkan nna byin chye ai kan hten, kan mase, hkali ana ni hpe tsi gawn lajang ya ai re nga nna, Laiza ginwang ningtau hkamja du Sumlut Mung Lawt tsun ai. Madung gaw ndai anhte KIO asuya kaw na me gup da lu sai, mare buga ginra ni hta e anhte ni tsi rung tsi jaw gawk hpe e rai n lu hpaw da ya shi ai re ai majaw, ndai rung tsang hte tsang rai na, mahkri shawn tang madun rai na mi e, ginjaw lanawn lakawn kaw na mi anhte hpe e, tsi gumhpraw ni hpe e shaw shale ya rai na mi e, anhte ginjaw ginra ginwang ginjaw hkamja dap kaw na mi woi awn na mi, anhte ndai Laiza ginwang na tsi magam gun ni hpe e shaw rai na, tsi gawn lajang ai. Myen hpyen gumshan dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat gala byin ai Myitkyina Manmaw lam kaba makau na mare kahtawng na mung shawa ni hkamja lam hpe lit la gawn lajang nga ai lam sara matut tsun ai hpe shi sawk Hprawm Ai shiga jaw da ai re. Audio Jungle. Phone line, internet line pat da hkrum ai Hpakan ginra hta, Kungrai manu ni laja lana rawt tsaw nga ding yang re lam ginra masha ni tsun ai. Phone line, internet line ni yawng pat da hkrum ai aten ladaw shata mi jan daram na wa ai hte maren, Hpakan ginra kata Kungrai manu ni ladu lai rawt tsaw wa nna, ginra masha ni gaw matut mahkai hkawm sa hkawm wa sha n-ga, malu masha mari sha na matu pyi, yak hkak hkrum nga ma ai lam na chye lu ai. Ya aten Hpakan ginra shara nkau hta gaw CDMA phone line lu ai rai tim, matut mahkai grai naw yak ai hte kaga line ni gaw sep kawp n lu shi ai lam chye lu ai. Hpakan ginra hta ya aten, Kungrai mung n shang mat ai majaw, madung malu masha ni dum hprut wa nna, nga ai Kungrai manu ni mung grai rawt tsaw wa ai hte, n-gu buri mi gaw sen mali grup yin du wa nhtawm, kaga malu masha ni mung manu grai tsaw nga ai re. Hpakan ginra hta lai wa sai June lai shata 25 ya shani kawn hpang nhtawm, phone line, internet line ni pat kau hkrum ai rai nna, ya aten du hkra n hpaw ya shi ai hte, Jinghpaw mung hte Sagaing jarit nkau hkan mung, phone line, internet line ni pat da hkrum ai gaw shata mi jan du nga sai re hpe chye lu ai. Sam mung dingdung daw Lashu myu hpe lai wa sai August shata praw 3 ya shani kawn hpang nhtawm, Kokang MNDAA ni gawn gasat zing kau ai hpang ya ten, Lashu mung shawa tsi rung kaw CDM magam gun ni hte bungli matut galaw nga ding yang rai nga ai lam Lashu ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Lashu mung shawa tsi rung hpe lai wa sai August shata 25 ya shani kawn hpang nhtawm, tsi rung hta tsi gawn lajang ai bungli bai hpang nga sai hte, Myen hpyen gumshan dap gaw mungdan asuya daru magam ahkang ya zing madu ai hpang, Lashu tsi rung kaw magam gun nga ai tsi magam gun yawng ngu na CDM galaw mat ai majaw ya ten MNDAA ni up hkang ai ten CDM tsi magam gun yawng bai magam wa gun na matu shata shabrai law law jaw na ngu tsun let, ding yang saw shaga ai lam nga ai re hpe Lashu ginra masha langai tsun ai. Lashu mung shawa tsi rung kaw gaw, MNDAA ni chun ai, MNDAA ni gaw shanhte du ai ni sagu baw hte hku galaw, ya le singni hkan ya ma, shanhte dai hku sha galaw ai hku lang ai. Ni na magam gun ni hte shaga la ai, CDM sa ma ai ni hte shaga la ai, hte shabri shabai, galaw jaw ai na, shaga chyoi na re lam ni galaw ai ma. Lashu ginra kaw lai wa sai June lai shata hta, Myen hpyen gumshan dap hte MNDAA ni gasat poi laja lana byin ai ten, Lashu ginra kaw shanu nga ai mung shawa ni yawng ngu na kaga ginra de prawng koi yin mat ai lam nga ai hte, ya ten Lashu ginra hpe MNDAA kawn zep si gasat zing kau ai hpang, mung masha nkau myu kata bai wa nga sai hte, seng nkau ni mung bai hpaw nga sai lam ginra masha ni tsun shana wa ai hpe, shi sawk labya a mi shiga jaw da ai. Shiga ni hpe hkam madat nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.